Bomyerung Donyi Polo. Bomyerung Donyi Polo. Mong mong. Ready ho gayi. Ready, सर, पार के, पार के, पार हो गया। पार हो गया। ये तो चला। ये ना पार के। ये ना बेल। Long live! Long live! Long live! Bomyerung! Bomyerung! Dename hupak ke first round no. Gaing Jarkule. Ani taru ma? Hoi. Ani taru. Dem lato, yalun ma. Hello. First round no Gaing e win tung takame, pilik langka Gaing Jarkule jiti tung. Dobong e lenka kui. Airu doi dokom lenkuna team em kom. Anyonga ko Gaing party ngano ngano hio langku. Asi mine kom panglam asi Donyi Polo asi bimin himam lumanam asi lokkom hona gedi bimil aidu. Ere aktang hidul mai. Hupak tug of war competition district level. 1 December celebration bidung hupak lokke. Ngolu. Hupak. Dena. Tose kuda de. Hello. Toss won by Nugong Block, takame pilik bilangka, toss em, hupak, toss em Nugong ajiti kai. Nokom ardaro hoyem bidung ai. Ai da, nol airu hola best of luck ai. Nugo banggo players kidingem. Ngo wishing bidung na. Ai. Oh, de ai dung, de lunom nam de mamonok lunom nam de ai de. Asirbad ena. Nugo banggu elang, Gaing Block e. Ase dun ase man nolu. Nolu Delhi Bombay ennam dorkar mang. Delhi Bombay be kom he na idun. Aye isi aye kaman si e. Uol hol kom deheke pe idung ai. Ato ingu ya mang takam mole mole kenyulo na. Delo na nolum ngolu ludun. Hilo ke riu gida lo nguluk takam e. Hekena gidi ko dinam hi. Roro ke longon madi toya la ngul iman gedun ai. Airu do. Dogo banggo ante ripal lengkunam kom ngolu airu muidung, Nugong elang, Gaing iri kina anyi himkom, Akone tu first em pai, akone second em pai ai. Airu to takamem anyong ko ngano himo ola juga. Last final round. Nugo banggo. Dage, dage. Mamu dage, dage. Bomyerung Donyi Polo. Bomyerung Donyi Polo. Bomyerung Donyi Polo. Bomyerung Donyi Polo. Ngoluk ijjak lo nyampo ke legape, ilo nolu takame kainto, iname Tato Puar. Oke inam eme nolu imam bahaname, imam mendengkong, airu ngido, nolu ke competition lo abiname takame airu do, emla lube dola, ngo declare bidung, winner, Lugong Banggo, winner ikai, ako parlokke, first em, Lugong Banggo pangkai. Pilik la, takame pilik la. Ngolu, wili mangko talokke. 32 Rumbong, elok ada, ngo Kaing circle, eloge, ngoke block lok, party ala, kai party e, second em pangkai, iname, demkom takame, sabai pilik langkala, lalu ngo kumdu, sa, lalu agampe, Bomyerung Donyi Polo, Bomyerung Donyi Polo, Bomyerung Donyi Polo. De hupak, meloka rokom de loke, Siang district IPSAB unit meloka rokom lo. 5 baje lo marathon race hola. Mime yorop ko, miloko yorop, milok mime 7 kilometer, miloko 15 kilometer. Teyong alam kula delokom, ingun nang ila, iyo ap kesito, ridinyat kesito, delokke, hilo, youth oma aku dengan literary competition am ito, hupak, dago buaram hoto, de ngoluk sports event e kotom kai. Takame pilik langka, ai kam poru pe ngoluk, Siang district celebration bila, nolum bulum takame ngo, sports in charge e idola tatok jera ngo, takame, ai ngalunampe, thank you bidung, airu do, airu do, nolum bulum ngolukke, ngolum muitu ai abi adi, abi madi keli bide, biye de, muinam lolo, please, hola to. Along Chiram, Nugo Banggo cultural secretary cum sports in charge, Along Chiram ngonyi conduct la iname, ngonyi ke hilo ibe na kone kotom kai culture kaduda. Thank you, thank you very much, nonyim, Mopu dolu lok Gangging president Take Tasing delokke, Runggong Gangging lok president Abu Agung Tamun dulum delokke nini ka, nini ka dan block, Ritko Banggo lok block general secretary, noluk buluk takam ke igur lok. Hilokke kampuru na lemu kala delokke ngoluk. Gidi dinam, 1 December lagapa gidi dibom dunam. Airu muido noluk igur lok takam e. Ngoluk district president, district general secretary, takam ke. Delok organizing president secretary yang boteru pe huyum pom katu da. Ito kom sports event lega dulu mohim. Irga rup, irga ngam ngolu hilo akone biyum kai huyum katu. Huluk hukum dulu takam e. Hupak anyong ko relax la ale mosi la de ya kula culture la direct aye. Cida ade mete main item aum ko katu. Iti tete la huya 12 baji do ipe kai. Sa, airu do, thank you very much. Airu do, Bomyerung Donyi Polo. Bomyerung Donyi Polo. Hupakke. Huyum ka program, huyum ka program heke pe iye. Attoka. Gathering 4:30, gathering ilangka. Opening song em delok ngunye, delokke competition round 5:30 lokke ingunye. Modern dance group em iga yekera yalu. Delokke solo song open to all. Ane kom goglai, kom goglai. Delokrong em drama. Nolu 4:30 holo puileku. Is holo pindalara holo. Sa, delukane huyum belegape.